Bormar mazé 360 thaunor mazé karfiu zari goríyaré 3 macolla bóli amottá sai óicce cóña goijjé dé yíanor hóbor. Yárfore Bormar zalem hókumotor zulúm háiyaré basi asé dé Rohingya híine ICJ r kourtor mabelaré Gambiyar ukilor dhaáyor fúañti mozbutir sáñte tíaiyaré gorí zar dé yíanolla bóli luwakkuare kounsir torfóttun bicí cúkuriya zanai dé yíanor hóbor hoiyúm aziya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 31 tarík, 1 mac, 2026. Bormar mazé NLD asúrattún Bormar thémot dhoiye anasín gorí félaiyé dé 2021 januarir 1 taríkka. Tóile NLD asúrattún thémot dhoiye anasín goijjé dé aziya 5 bosór furaiyé. Yar 6 mac age Bocómujji Min Aung Hlaing e thémot dhokka gorí dé cókottún nótha diyaré yai samadda hísafe daitto falon goijjíl. Tóile aziya lóti amottá 3 macolla bóli híbaré kakure unjí cókot daitto diyan asé, híyan amottá diyé dé híyan zana giyé. Ar fura Bormar mazé total 63án thaunor mazé yían mottú ramin thok goijjé. Ar Bormar mazé areggúa notun president zetódin no basé ótodin foijjonto itará sai óicce solai zaibo dé yían zana giyé. Hás gorí Bormar mazé ehón fottí ekkán thaunor mazé maramari ókkol bicí soler dé yíanolla bóli Bormar hókumotor kontrolor mazé asé dé héndilla 63án thaunor mazé karfiu cóña gorónor fore 3 macolla bóliyaré sai óicce cóña goijjé dé. 2017 lóti e foijjonto Bormar mazé zedún Rohingya ókkolore Bormar hókumot ar mobbagir torfóttu zulúm ókkol goijjé, ar zedún niki manúic mari félaiyé, gór duar furai di félaiyé, zulúm híin hónor foreyó basi asé dé Rohingya híine Gambiyar torfóttu Bormalla ICJ r kourtor mazé mamela goijjé dé híyanor mazé zedún niki dokument fottára diya forer mukke háte ar vidiyor zoriya, fotor zoriya, ar ehán tokke kembottú zaiyaré ICJ r kourtor mazé gowá foijjonto diyé. Ar Gambiyar ukilor dhaáyor torfóttu zedún niki modot lage, hédun Rohingya zedún niki intarnecenalor mazé asé, e Rohingya híin beggúne uáñ uáñ gorí zedún niki ukilor dhaáyor modot gorá foré, hédun modot goijjé dé yíanolla bóliyaré Kula Somogga luwakkuare kounsir torfóttun Rohingya ókkolore bicí cúkuriya goijjé ar bicí cíci goijjé. Kula Somoggar 2018 mucók Antonio Guterresor torfóttu 193án membor decóre ekkán mesej diyé dé, United Nationor torfóttun duniyaré modot gorédde zibá niki bajet asé, e bajet íba agami Julai mazé furai zaibógoi. Yárfore United Nationor torfóttun duniyar mazé honikka modot gorí no faré dé yíanolla bicí sinta zahér goijjé. Ar hás goríyaré Amerikar mazé Donald Trump óiye lóti 63 foijjonto organizationoré modot gorá bondó gorí di félaiyé. Sáñte sáñte United Nationor mazé zibá niki Amerikar torfóttu modot goittó íba homa félai dé yíanolla bóliyaré Kula Somoggar bajet zibá asé íba bicí tana gasa óiye dé héndilla zahér goijjé. Ar hás goríyaré Amerikar torfóttu zibá niki United Nationor mazé modot diya homa félaiyé. Ar óre ekká amottá báfa sinta goríbolla, zein niki membor kantri ókkol asé 193án, hítarareyó fottí zonoré United Nationor bajet íbar mazé zedún thiañ lage hédun golaibolla bóliyaré íbaye mesej yían diyé dé. Aziyar hóbor eddúr, añár hóbor gán bála lagilé hámaka añár YouTube channel subscribe goríbolla no foráiba. Assalamu alaikum warahmatullah.